Mga ipatngod, ana satun na banwaan na Buhi, famoso sa enterong kinaban nin huli sa sinarapan na matuturakan sana sa Lake Buhi, sa Lake Manapaw, diyan po sa Barangay San Ramon, ag Lake Maydanaw, diyan po sa Polangui, Albay. Alagad ana realidad nyadi, ta ading nasabi nang orgulyong Buhinon na among pinakasaday na isra sa enterong kinaban na pwedeng kanon, niparaagpay na sana ana populasyon o padagos nang maeda diyan sa Lake Buhi pag-abot niya na mga panahon. Ana Lake Buhi mismo, mga kabuhinon, peligroso man na matigbak ka nin huli sa manlaen-laen na aktibidad nin tawo, sa sasabyong Ingles, overexploitation. Kaiba na ana manlaen-laen na polusyon na nidalaig ag nitundag sa irarum niya na nasabi nang lawod na kaso mga panahon, mga kabuhinon, natawan na din ning award bilang pinakamalinig na lake sa enterong Pilipinas. Kaso taong 1997, si Doktor Soliman niya na Bicol University, mga ipatngod, pinag-introdusir didi sa Buhi ana sinarapan repopulation strategy. Na kin sari, mga kabuhinon, yu sinarapan sa Lake Manapaw, pipadakul. Ag kin dakul na ana sa kanyang populasyon, ibabalyo adi mismo diyan sa Lake Buhi. Si Soliman, manugang niya na mga Barandon na family diyan sa Hinulid, Lourdes. Alagad, makalihis sa pirang taon, eda na kita bareta kin unu nang development, un adi naging successful o adi usad na failure. Kaso Hunyo 22 sa 2018, pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ana usad na ley, ading Republic Act 11038 o ana Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018, na pibanong ENIPAS Law, na kin sari sa 92 na deklarado bilang protected area sa enterong nasyon, na kaiba ana Buhi Wildlife Sanctuary. Number 40 po kita, mga ipatngod, sa lista. Na adi nga nasabi nang Buhi Wildlife Sanctuary agko area na 1,620.65 hectares. Kaiba na didi ana Lake Maydanaw sa Polangui, Albay. Nin huli nyadi, pinagkrear niya na DENR ana Protected Area Management Board o ading pibanong PAMB, na amo ana responsable ag agko otoridad na magmanehar niya na Lake Buhi para mapreserbar o makonserbar ana sinarapan. Tibaad pa man, mga ugang, na ading PAMB nyading Buhi Wildlife Sanctuary indi maarug nyadtong PAMB diyan sa Romblon, ha, na tinugutan magtugrok ning resort sa mismong Chocolate Hills na deklarado bilang protected area ag World Heritage Site. Kaso Setyembre 17, 2018, sa Sangguniang Bayan naipasar ana saken na pinagproponer na ordinansa na nagideklarar sa bulan na Hulyo kada taon bilang Sinarapan Conservation and Awareness Month sa banwaan ning Buhi. Ading nasabi nang ordinansa, agko katuyuhan na maging aware ana mga Buhinon orog na ana mga bagong henerasyon niya na importansya niya na sinarapan sa Buhi, na kaipuhan na mapreserbar, makonserbar para sa mga magiabuton pang henerasyon. Mga aktibidad na gigibuon sa bulan ning Hulyo, amo adi ana tree planting, magkaagko ning mga clean-up drives, seminars, symposia, dialogues, meetings, mga pasali, mga festival, and kadakel pang iba manenenged sa sinarapan. Segun sa ordinansa, ading nasambit nang mga events, magkrear ning oportunidad para makatugdas ning pagkasabot o awareness, ag makamukna ning sense of responsibility sa preserbasyon nyading nasabi nang pambihirang kasaday na isra. Alagad, mga ipatngod, poon kaso 2018 hanggang sa presente, ading nasabi nang ordinansa indi man basang naimplementar. Pareho na, mga kabuhinon, nyading pagkomemorar nyadtong nakaagi pa sanang mga bayaning Buhinon, na nagsakripisyo sa nasyon kaso Bataan Death March sa World War II kaso 1942, na kada aldaw, kada Araw ng Kagitingan, nguan na Abril, pinagiselebrar na enterong nasyon, alagad buku didi sa Buhi. Malalinaw baga, mga kabuhinen, sa Local Government Code na ana Sangguniang Bayan among nigibo ning mga lokal na ley para implementar niya na mayor. Tay nga daw, mga kabuhinen, ta indi adi nauutob? Pinag-review naman adi niya na Sangguniang Panlalawigan, aprobado man adi, alagad hanggang sa nguan, nagkakapira nang taon a uminagi, indi adi naiimplementar. Maray sana, mga kabuhinen, ta bago naipasar ading Buhi Conservation Ordinance, ana Barangay San Buenaventura, sa liderato niya ding maustik na kapitan na si Art Labadia, namukna, mga kabuhinen, pinagpanday niya ana selebrasyon niya na Sinarapan Festival. Usad sa tampok niya ding Sinarapan Festival, amo ana street dance competition kada zona, na kinsaari ipipasali niya ding nasabi nang mga taga Barangay San Buena ana sakandang mga bayle, kreasyon, ag ideya para sanang maipakita sa publiko ana importansya niya na sinarapan sa Barangay San Buena, sa banwaan na Buhi, sa Pilipinas, ag sa enterong kinaban. Ayan. Usad na barangay didi sa kasentrohan, mga ipatngod, na agko pagmakeleg sa sinarapan, agko pagkasabot niya na importansya niya di, dinaeg-daeg pa ana diyan sa munisipyo. Alagad sa mga artikulo niya ding LGU Buhi, sa mga Buhi profiles nira, sa mga plano, ipiorgulyo a sinarapan. Sa surat ag sa sabi, siguro, alagad sa gibo, indi uman. Ta namamati tang maray ag nakikita ta. Kaso nakaaging Pebrero 12, presenteng taon, naisurat sa Philippine Daily Inquirer, mga ipatngod, ana usad na artikulo na agko titulong PH Racing to Conserve CamSur sa Lake Buhi. Adi nga nasabi nang artikulo, mga kabuhinen, sigun sa artikulo, ana gobyerno nagianap ning mga paagi tanganing maproteher ana Lake Buhi ag mapribentaran ana padagos nang pagkaeda niya na sinarapan. Ayan, bilang parte nin usad na mahiwas na plano, ana National Fisheries Research and Development Institute o ading NFRDI, usad na attached sa agency sa Department of Agriculture, nagisagibo palan, mga ugang, ning usad na research ag development project na binano nirang Stock Assessment of Inland Lakes, Lake Buhi to collect and analyze information on sinarapan. Scientific name, Mistichthys luzonensis. Ayan, ha. Sigun ki Maria Teresa Mutia, mga kabuhinen, ana NFRDI project proponent, ana katuyuhan niya na proyekto amo ana masustiniran ana populasyon niya na sinarapan ag makamukna ning policy recommendation tanganing ma-repopulate adi sa katapusan niya ding taong 2024. Gustong sabihon, mga kabuhinen, gustong maisya ni Mutia kin agko pa sinarapan sa Lake Buhi. Indi niya muyang maeda ana sinarapan nin huli ta didi sana kuno adi makikita sa Buhi. Okay. Kaso Enero, presenteng taon, nagsumiter na ning magkakanigong pag-aadal, mga kabuhinen, ha? Partial result, ha? Ading si Mutia, na kinsaari, mga kabuhinen, nagkaagko ning preliminary result niya ding pag-aadal, nakagibo na sira palan ning inbentaryo niyo mga paraisra ag mga bangka, yu enterong aktibidades sa lake. Usad pa yu initial aquaculture assessment ag status report ag identification niya na sinarapan. Ayan, ha. And sinabi man, mga kabuhinen, ni Municipal Agriculturist Philip Ignao, na adi kunong pigibo niya na NFRDI, pitugutan ana mga concerned stakeholders na maadoptar ana holistic approach sa proteksyon niya na Lake Buhi ag pagmanehar niya na resources niya di. Kadipisil intindihon ading holistic approach. Sa parte ba ni Lake Development Officer Designate Buster Ibarbia, piako niya, mga kabuinun, ana padagos na pagbusol nya na propagasyon nya na sinarapan sa Barangay Tambo. Okay, ading nasabi nang ahensya ning gobyerno na naka-attach sa Department of Agriculture, nagikolaborar sa lokal na gobyerno ning Buhi, sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ag sa PAMB nya na Buhi Wildlife Sanctuary. Amo adi ana sitwasyon nguan, mga kabuinun, nya na sa atun na sinarapan. Ha? Sari na kita. Ayan. Aantabayanan ta adi, mga ugang, ana resulta nya na pag-aadal ni mutya ag nya na NFRDI. Ag kin unu mga policy implementation, policy recommendation, ta segun sa kanya, mga kabuinun, agko posibilidad o posibleng ma-repopulate ana sinarapan sa katapusan nyading taong 2024. Mientras tanto, ana lokal na gobyerno, mga kabuinun, ana sa aken na suwestyon, seryosohon ag maging sinsero sa rekomendasyon ag mga polisiya manenenged sa sinarapan. Areg nyadtong ordinansa manenenged sa Sinarapan Conservation and Awareness Month. Sabi ni Santa Clara Punong Barangay Rudyard Pesimo, "Kin indi kita mag-iron nguan, kinaunu pa? Kin indi kita mag-iron, sisay pa ana mag-iron para sa Lake Buhi ag sinarapan?"